ガム手袋凍ってる。嘘。あ、じゃあこっちは出てもらっていい？オッケー。うわ、ぴったりついてね。お、すげえすげえ。ピンク。おお。あ、そういうことじゃない。最悪の事実。何？床上げてたわ。お？何でいいの？
ち。 You leave me notes before you leave, and lipstick on the bathroom mirror. The way you love could part the sea. I'm thankful that you want me, dear. Do you think about how these paths all lead us to somewhere? Do you think about traveling and growing old? A couple of kids when I was holding your hair back. Now we got our own future, our own stretch of road. The way you dress up on a warm night still gives me the shivers. I will confess you to the starlight when we go down to the river. Making up takes little time, because you laugh when you get mad. And when I wrap my arms around you, suddenly we just forget. Do you think about where we're living, kids in the front yard? Do you think about traveling and growing old? Put a couple of fences up so dogs don't escape when mailman delivers us a pot of gold. The way you dress up on a warm night still gives me the shivers. I will confess you to the starlight when we go. なるべく床は多めに剥がした方が作業はしやすい。ここ一列剥がしてもらえば全部どういうサイズ系統が見えるから、あ、わかりました。ここまで要は新しい配管をかけて、こう給水関係を分かれてくる。This nice young man went out to Mo to see if we could make a show. To Maroo-ra-ree. He scarcely mowed out round the fee we will. Get a jump, come a rattle, come a snare, way, can beat him on a here we will. To Maroo-ra-ree. He laid right down up on the ground and shot his eyes and looked around. To Maroo-ra-ree. Oh, pappy, down go spread the news, and here comes Sawawell without her shoes. To Maroo-ra-ree. Oh, John, why did you go? なんか無理やりこいつに立ってみたら。 Go so far to Mo, to Maroo-ra-ree. Oh, Sawawell, why don't you know when the grass gets ripe, it must be mowed. To Maroo-ra-ree. Ready to sail into the wind, heading west to find my reason, longing for something greater than this, and I'm right with anticipation. Yeah, I have a good feeling.
動画撮ってんの？中腰が今楽、腰が痛いの。あ多分ね、踏ん張ってたから床剥がしで。多分腰が痛いのね、腹筋使えてないからかもしれない。そうだね。水が凍ってるけどあ、ちち。2分測って。ありがとう。車の鍵でしたあ、開いてる。開いてる。あ、でも閉めてきてほしいな。俺は車開けてないけど。肉あったかいね、マジで。全然違うね。いや、全然違う。味噌ラーメン。味噌ラーメン。全然映んね。これ DIY あるある。昼ラーメンになりがち。さあ、いただきます。おいしいよ。ぶちょぶちょ。この世でカースが一番嫌いなことは麺がブチョブチョすること。